Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Jeruzalem szczęśliwe, które zwiesz się pokój. Zbudowane jesteś w niebie z żyjących kamieni, otoczone aniołami, jak orszakiem ślubnym. Miasto Boże pełne chwały, idziesz na swe gody, by się stać oblubienicą Bożego Baranka, twoje mury i ulice z najczystszego złota. Bramy błyszczą blaskiem pereł i otworem stoją dla każdego, który wejdzie, bogaty w zasługi, w ziemskim życiu cierpiąc mężnie dla imienia Pana. Mistrz wygładza każdy kamień uderzeniem ciosów, spaja go z innymi w jedność wznoszonej świątyni. Wszystkie mają trwać na zawsze w miejscu wyznaczonym. Ojcu z Synem oraz Duchem, Bogu Najwyższemu, cześć i chwała niechaj będzie teraz i zawsze, bo uczynił nas przybytkiem swojej obecności. Amen. Pan uświęcił swój przybytek, Bóg w nim mieszka, dlatego się nie zachwieje. Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Niech jego wody burzą się i kipią, niech góry się zachwieją pod jego naporem. Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest naszą obroną. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże, najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg w nim przebywa, a ono się nie zachwieje. Bóg je wspomoże o świcie. Zaszemrały narody, zburzyły się królestwa. Zagrzmiał głos Jego i rozpłynęła się ziemia. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, zdumiewające czyny, których dokonał na ziemi. On uśmierza wojny aż po krańce ziemi. On kruszy łuki i łamie włócznie, a tarcze ogniem pali. Połóżcie temu kres, a we mnie Boga uznajcie, wywyższonego wśród narodów, wywyższonego na ziemi. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan uświęcił swój przybytek. Bóg w nim mieszka, dlatego się nie zachwieje. Pójdziemy z radością do domu Pana. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał: pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
pójdziemy z radością do domu Pana. Chwalcie naszego Boga, wszyscy Jego święci. Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Chwalcie naszego Boga, wszyscy Jego święci. Ujrzałem miasto święte, Jeruzalem nowe, zstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. A świątyni w Nim nie dojrzałem, bo Jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. A nic nieczystego do Niego nie wejdzie, ani ten, co popełnia ohydę i kłamstwo, lecz tylko zapisani w Księdze Życia Baranka. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Nieustannie Cię wychwalają w domu Twoim, Panie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie. Święty jest dom Pana, w którym wzywa się Jego imienia. Tutaj Bóg jest obecny wśród swojego ludu. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty jest dom Pana, w którym wzywa się Jego imienia. Tutaj Bóg jest obecny wśród swojego ludu. Wznośmy pokorne błagania do naszego Zbawiciela, który oddał swe życie, aby zgromadzić w jedno rozproszone dzieci Boże. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty zbudowałeś swój dom na skale. Umacniaj wiarę i nadzieję Twojego Kościoła. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, z Twojego boku wypłynęła krew i woda. Odradzaj swój Kościół przez sakramenty nowego i wiecznego przymierza. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty jesteś obecny wśród tych, którzy się gromadzą w imię Twoje.
wysłuchaj swój Kościół, gdy jednym głosem modli się do Ciebie. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty razem z Ojcem mieszkasz w sercach miłujących Ciebie. Utwierdzaj swój Kościół w boskiej miłości. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty nie odrzucasz tego, kto do Ciebie przychodzi. Wprowadź wszystkich zmarłych do domu swego Ojca. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty z żywych i wybranych kamieni przygotowujesz wiekuistą świątynię Twojej chwały. Pomnóż w swoim Kościele owoce Ducha Świętego, którego Mu zesłałeś, aby lud Tobie wierny rósł w łasce i dojrzewał do zbudowania niebieskiego Jeruzalem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.